Узатылған пас. Гинке чығарып беру мұқты. Жана өнектөшкө берілген пас. Соққу. Дарбаза үстінен қайтуда. Мұрдағы Хаджи Абдуманов. Мұқты пасты узатқан әлі. Өз үшірінде бірок Файсал Сайдхилден дарбазға жетшіп алып. Сапатты өгесіп беру. Андан гинке керемет пас. Алысқы өнектөшкө. Тіреке қаршы Билал Бабаев. Аракетінде жана мұқты өткөріп беру. Азизбекке жетті топ ереже бұзылды. Пенальти ардақты көрішілер. Пенальти мұна ұшылы чүрді керек. Соқу жана гол. Таджикистан есеп сандарына ашты. Ардақты көрішілер Азизбек Далиев. Голын сонуда. Бір асқаны. Жетпей қалды. Тақтық менен сапатту үшін Олмұрдаға шо хаким Хамниязи дені ордуна өзі соқу жолуға қамынып жатқан сияқты алыстан соқу затылды жана өте қопту жана башқы қалы сардақты көрішілер Гарбани Мақсанын финалдығы шықырығы жаңы